alaihi wasallam. Yang mulia dan yang terhormat kepada walid geutanyoe bersama selaku pimpinan dayah, dayah peue nyan, Dayah Babussalam Al-Hasani. Eh, na gamba lôn gompa. Cukup ganteng. Yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid beserta Abu Imum Meunasah. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat pada Teungku Geuchik. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat pada tuha peuet tuha lapan tokoh adat, ureuëng mupakat, ureuëng peutupat nyang na ureuëng meulhö-meulhö lam desa. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh dewan guru dayah geutanyoe bersama nyoe, baik uroe maupun malam, atawa nyang inong maupun nyang agam. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat pada ketua pemuda beserta pemudinya. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada operator sound system. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Protokol yang telah memanggil nama baik ulôn tuan, yaitu neuyue sampaikan seukrak dua yang telah neuhôi nama ulôn tuan Teungku Sofyan Al-Bayuna. Seubeutôi jih nan lôn kon Teungku Sofyan Al-Bayuna. Nan lôn Teungku Sofyan Al-Bayuna, lahé ku i Bayu. Lahé lôn i Bayu, maka kuboh Al-Bayuna nyan kon nan ayah lôn Al-Bayuna nyan. Bak na nyang hôi baroesa Teungku, peugah Teungku Sofyan bin Al-Bayuna. Ka meuramah. Nan yah lôn Idris. Hana pakai alaihi salam, bak kon Nabi. Idris. Man Teungku Sofyan Al-Bayuna, keubeutulan lôn hijrah u Bungkah. Tamah BO ngon leungkap na mandum Teungku Sofyan Al-Bayuna dari Bungkah. Ya, meunan, Al-Bayuna. Meusti lagée droe hinoe tinggai neuboh nan Facebook Gampông Teungoh, meusti kan Rasyidin Gampông Tingis. Tahu na beutôi. Kai lé. Oleh nyan, Teungku Sofyan Al-Bayuna nyan nan Facebook lôn tuan. Nyan bèk nyak meungon han lôn ni. Boh kai lé nyoe ka siap mandum. Gata peugah haba radio brôk lagèe ka siap. Ragu kuiroe. Ragu lagèe nyoe, sabab model jak bak dakwah lagèe nyoe, bukan le model. Nyang ladôm ipeugah jak bak dakwah lakèe idin ngon bak mak. Troh rot sampéng nyan meurumpok ngon di awai watèe jak sikula SMA i Geudong. Nan jih Junaidi, panggilannya Junet. Oh, Bang Junet, lagèe mari kita tep-tep. Ibeudôh lah, ibeurangkat, hana troh bak dakwah. Abak jinoe dakwah le macam. Jak bak dakwah meumacam-macam, ladôm keu hiburan dang-dang teuet mata. Biak nyan teungku puna taringon tampan, nyan cit hai rakan ka hai biasa. Meunyoe na lucu, humor ngon lucu, leungkap ngon lagu habéh seulera. Hai meunyoe hana nyang hai macam nyan, seulamat tinggai. Seulamat tinggai geujak woe laju. Ada keumeunong na meusidroe lam kawan? Hana, sapeue hana, hana. Atawa hana nyang mengaku, nyang penting. Ya, bukai lé, nyang malam nyoe dakwah nyang tapeugah lé geutanyoe bersama. Neuniet sira neuduek, hai mi, liak beuet malam nyoe. Neuniet ju ka lheueh. Baru kupeugah pakon. Pakon tapeugah lagée nyan? Dakwah bak malam nyoe taniet yue keubeuet. Walau hana taba kitab, teumasok ureuëng dakwah pih hana geubuka kitab. Sabab barangkasoe nyang ibeuet saboh bab, barangkasoe nyang ipeulajari saboh bab keubaikan, rasa-rasa jih geupeugah lé Nabi leubeh gét daripada seumbahyang sunat 1000 rakaat. Saboh. Nyang keudua, malam nyoe nak taundang malaikat, supaya malaikat hendaknya mencatat kita sebagai umatnya Nabi Muhammad yang mencintainya. Dikala singoh watée uroe akhirat lam padang mahsyar, nyang hana nabi laén mampu untuk geubantu bi syafaat keucuali nabi nyang taperingati bak malam nyoe, Nabi Muhammad. Neuseuôt hai ka teungoh goe. Nabi Muhammad. Nyan ka. Maka meunyoe tapeugah dakwah di Aceh Teungku, di Aceh dakwah. Lôn rasa andai tapeugah dakwah di Aceh meuteuk i meulasah, i masjid tapeugah dakwah bak lapangan. Thon nyang ka lheueh sigohlom kolorna nyoe. Salah, salah, kok kru. Ata di ata salah, bah tu salah, hai kita kru. Bukai lé, buku bai plueng keunan, kok lheueh dakwah tu. Teukai lé, meunyoe dakwah awai tinggai lôn Teungku bak kantô presiden na dakwah mulod, bak istana presiden. Na neujak watée nyan droeneuh? Hana. Na, dan na neujak rot blang mé wie. Dudoe peutreun Teungku bak kantô gubernur seluruh provinsi peugah dakwah. Dudoe Teungku bak kantô bupati pih na dakwah bak pendopo. Kecamatan pih na dakwah, lam gampông na dakwah. Tingkat fakultas Teungku bak teumpat kuliah ipeugah dakwah. SMP, SMA ipeugah dakwah. SD pih na dakwah mulod. TK na dakwah mulod. PAUD na ipeugah dakwah mulod. Ukeue nyoe tapeugah PABI, pendidikan anak usia baru lahir. Nyan pih na. Andaikan lam sigoe tapeugah dakwah ubak ureuëng limong droe mantong, 20 thon tapeugah dakwah Teungku, meulasah Teungku payah peuluwah-peuluwah lom, han lheueh lé seumayang mugreb ubé meulasah geutanyoe. Tapi justru karena dakwah tapeugah sabe-sabe, karena manusia salah bila muruk sabe-sabe, maka dakwah nyoe hanjeuet han hana. Dikala dakwah kureueng di Aceh, pengajian-pengajian zikir-zikir akbar hana lé, trohlah lagée tujuan heuet gob, sithon-thon bacut meukeusut gob karab troh hati. Uroe nyoe gob cukup tinggai dakwah Teungku. Hana deungoe lé nyoe. Uroe nyoe gob cukup jai dakwah Teungku, cukup tinggai. Bahkan uroe nyoe dakwah gob barangkasoe nyang jeuet hafai Quran 30 juh, itamong watée seumbahyang leuhô, asoe Quran ka na lam dada, hana payah seumbahyang ipeugah, sabab asoe Quran ka na lam dada jih. Nyoe ka ilai gob dakwah tanyoe. Ureuëng watée nyan dakwah gob uroe nyoe luar biasa. Maka lagée geupeugah lé Walid bunoe, maka geutanyoe tanpa terasa, bom ka ipeuduek iyup punggong, tinggai teutel watée akan meledak. Artinya, akidah manusia akan hancur rusak binasa. Harapan geutanyoe habéh. Meudum na dakwah Teungku uroe nyoe nan meulasah ka lhée goe gantoe. Meunyoe hana dakwah, di payah tapubloe meulasah. Jameun nan dakwah, nan meulasah, jameun. Ingat lôn, MLS ituléh. Meulasah. Watée gohlom lahé lôn, gohlom lahé droe, na ingat demi? Hana? Saba. MLS ituléh, meulasah. Dudoe trok 30 watée Teungku, ibalek lom nan meulasah Teungku. MNS, jeuet keu meunasah. Uroe nyoe tatawét teungoh mugreb Teungku, ampah bék lé meulasah taboh nan, pucit meunang soe. Lhée ya Teungku Imum. Teungku Imum jameun sidroe mantong udeb keuh. Teungku Imum nyang barô sidroe, nyang sidroe teuk reuncana untuk nyan sidroe, lhèe geucok Teungku meulasah. Abah lôn ureueng jak bak jalan Teungku. Cukup sayang lôn kalon uroe nyoe meulet-let masjid luar biasa peuluasan cukup lagak ai peugah. Bahkan baroesa kamoe woe bak ngon Teungku nyoe bak masjid giok inan dan raya. Ubé-ubé raya masjid seluruh Aceh ipeugah Teungku. Raya that-that masjid ipeugah. Tapi sayang meulasah nyang ka taciptakan nyan kader untuk peuramé meulasah nyoe reutak nyang teuduek-duek nyoe. Hana tateumiké dan tapakoh. Untuk apa sih meunasah itu? Untuk buet. Untuk bagi-bagi péng BLT. Nah, untuk buet fitrah agak inan. Nyan tôb lom, segel lom. Cegah ureueng tuha inan watèe mugreb yue azan. Ureueng tuha nyan pih han geuazan, gobnyan wakaf tanoh jameun keu meulasah, dan ada rakyat. Meudan bebek gobnyan walaupun ukeue tiga peuet likot. Nyoe nyang duek-duek nyoe singoh nyang peumakmu meulasah, nyang peuharumkan nama masjid. Tanyoe hana lé reutak kamoe ngon walét, hana na, hana lé, lhèe goe teuk leubeh beuntuk sagai, ka tok-tok miet sileuk, innalillah ngon kamoe. Nyoe nyang mat peuranan singoh Teungku lam kawan nyoe na geuchik, nyang duek di kursi nyoe cit chik. Geuchik. Hai, ilôn seulama kuat dakwah beutôi kupeugah jujur, malam nyoe nyang paleng le aneuk miet. Kuah na beurlaku kabeh nyoe, ya. Hah? Corona. Hai, corona kalau wakil kata. Bukai lé, kata dia mulai yang kata. Ingat tapeugah nyoe ka pedih di situ. Ureueng dah kena pati. Ya, ka. Maka peureulèe tapeugah meulasah. Uroe nyoe ureueng tuha ka dinoe ka jikok tapeuleueh geuh inan geuceutak-ceutak lheueh miet. Geujak meunoe Teungku, ka lagèe nyoe ka tungkang lé jamaah ureueng tuha kijam nan droe jak. Kamoe tuha cit nyang geubri umu panyang lé Allah Taala. Nyang meunoe ka jikok Teungku, ijak. Uleueh awak putôh. Tapi gaya-gaya ko. Ha, ya, oke, gitu. Kotak amal infak untuk pembangunan dayah Babussalam dan dari apa aja? Apa aja? Pak awak het-het ni, Pak. Dari raya, anak ku kecil-kecil tu, apa kecil je boleh. Kecil Teungku Imum. Nan lé, Pak. Nyang hana geubi, dak dapat celeng lagi. Nyang jom balai jih. Nyan ipah bak jurông, dak kadang jiôh, seudeukah troh keunan. Ah, nyang peureulèe bèk keunong tamong dalam. Nyang kana-kana nyang luwa nyan keunong tamong ju dalam, nyang dalam teubi u luwa. Teubi sama-sama di awak. Ayo kah. Jak aju, jak aju, baju keunan. Nyoe amal kebaikan. Nyan, kotak amal, tapi nyoe keureutah amal nyoe. Kotak amal di baju nyan keu peungacara droe watèe maté. Udeb lam donya salah tina peungacara, lôn peugah biôh ngon teupeu putra tanyoe. Bèk teungak-ngak, teungak-ngak. Ka meunong keu hèk lôn kaba, lé kuku ka tu. Neuba ju peungacara na. Bak tanyoe mandum maté. Geutanyoe jaroe malam nyoe nyang hana siap maté, isi formulir. Mandum maté teuh. Udeb lam donya na teutimeucue. Iba bak gantoe pakai peungacara teungku. Lheueh geutanyoe bebas hukuman. Tapi meunyoe lam uruek keudeh nyang talop jih teungku hana peungacara teuh. Toh peungacara teungku seudeukah hana laén. Dan geucok tungkat lé malaikat geuneuk poh geutanyoe, hadirlah mereka seudeukah nyang pernah tajok. Rhah, idun teungku. Ikok tungkat malaikat. Sidroe ureueng geutanyong, dari peue geupeugah tungkat teungku, peue lagèe soma ye ikok hari. Kon nyan nyang peureulèe geuneuk peugah inoe keuagongan seudeukah. Watèe nyan teungku, idun lé seudeukah. Watèe idun lé seudeukah nyan tatanyong, geutanyoe peunasaran, soe nyang bela tanyoe nyan, tatanyong. "Man anta, siapa engkau?" Ah, nyang hana jok péng, duek mantong dalam tong nyan. Jaga panitia, tak ada tatawa. Akhé donya ka ragu. Hana neujok sapeue, neuti HP saboh nyang peuet ram. Meuluwa bèk tuwoe ba keu aneuk muda, saboh-saboh bi sapo ju tiek 70 ribèe. Bèk keu aju keu Cina, keu liku ni. Kami dah sibuk baju. Nyan amal teungku. Amal kebaikan nyan. Nyang keunyan pengacara, singoh teungku dia tanyong, tai bela tanyong masa lam uruek, soe gata tanyong, "Man anta, siapa engkau?" Ijaweueb di seudeukah, "Kuntu harisun fal ana sirtu harisataka." Semula engkau masa di dunia menjagaku. Tajak bak dakwah hana takue bak kuncong ija 5000, sang hana merasa karena na celeng untuk nyang geuba untuk keuneuk bangun pembangunan dayah. Keumudian ya Allah, ureueng nyang begitu menjaga sumbangan seudeukah. Geujak bak Jumaat u masjid teungku meunan cit, meunyoe hana 5000, 10000 geuba teungku han meurasa kan geuduek lewat celeng rot keue. Karena meunyoe dalam saboh saf nyan teungku ijak celeng lagèe el hertoh itu hana idong-dong, berarti asoe jih hana meusineuk dalam. Tur ibeurangkat. Ruhueng punggong-punggong celeng hana péng dalam. Nyan meunan, singoh teungku geutanyoe akan tacintai jih. Geupoh lom lé malaikat ngon wat salah masa lam donya, datang pengacara, seudeukah troh. Paham watèe geupoh. Geutanyoe, geutanyoe, "Man anta, siapa engkau?" Kayak bela-bela lôn nikah. Ijaweueb lé jih, "Kuntu aduwwuka fa ahbabtani." Semula engkau di dunia sangat membenciku. Dikala 5000, 10000, 50000, 100000 geulakèe untuk keuneuk peugah syiar Islam dakwah. Tapi kubenci di keu lôn, bahkan han tabi keu lôn lé gata. Maka uroe nyoe fa ahbabtani, gata sangat meubutuh lôn dan mencintaiku selama-lamanya. Itulah pengacara geutanyoe teutalok lam uruek. Uruek ruang tunggu sigohlom kiamat geutanyoe hinan sabe-sabe. Dah. Nyang hana-hana ba péng tiek HP, nyang hana HP, muh nyang na bak jaroe tiek jih manyam teupo. Tiek jih. Maka ayah sekalian tawék lom. Maka nyoe generasi nyang ka peuseulamat lé geutanyoe nanti moleh pesan. Ha. Ya. Nyang ka peuseulamat bak saat nyoe demi untuk keu agama. Persiapan agama. Ngat na kader agama. Bak lôn hideh teungku ureueng azan beutôi lôn peugah. Umu 80 watèe teungku. Hana patéh neujak sigoe saboh. Neujak deungoe bak meuseujid tuha. Meunoe ka jikok, geujak rot neuhôn lagèe udeueng ka jikok. Geujak rot neuhôn ikheun lé udeueng ngon kaya ata. Meunoe ka jikok teungku. Watèe geumat miet meunoe ka teungku. Hai geupike lé, bak pabeh deh. Illallah. Tiga ngadan meutumpôk di sini. Hai ngadan teungku. Aneuk muda pak teungku, bak pula ira honda keudroe. Itu nyoe lam keudeh teumeuji, nyan Abu ka mulai babeh beuh, mahan ron, imam pula. Itu tak ureueng tuha. Gobnyan di teungku karena nama jih ka terlanjur tuha, ka gadang. Geudang imum lam teungku, nyang aneh lam geudang imum teungku. Awai ka na ureueng limong teungku lheueh seumayang tinggai sidroe. Kon meutamah. Allahu Akbar. Geubaca Fatihah. Alhamdulillahi ra, hira, hira. Limong goe gobnyan hira, jamaah ka beujiôh. Lheueh geuseumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Geupike-pike na ureueng limong teuk meutamah, ka na 10, bang kita ulikot tinggai sidroe teuk ureueng. Geutanyong, "Awak nyoe hôi ka?" Kaimoe. Mana tu tapak kau? Cingklok. Mereka kerja nak kau? Nak tahu gulung tika, dia mah ni dua tika. Dan mana ureueng gulung tika, tang bili-bilinya ke berangkat. Nyoe uroe nyoe generasi nyang peureulèe tapeuseulamat. Malam nyoe lôn peugah haba i dayah, i lôn ata dayah lôn peugah haba. Nyoe peureulèe generasi tapeuseulamat teungku. Supaya ngat meugantoe ureueng azan, bunoe na lôn deungoe na juara azan hinoe. Oh, galak bak lôn deungoe bunoe. Alhamdulillah, di gampông nyoe, nyoe, gampông Blang Beng nyoe, gampông teungoh nyoe, ukeue dak meuninggai bineue jinoe, na geulantoe nyang cok juara bunoe nyan tukang azan. Bèk ka mita juara mantong ikah, kampo bandum. Ka azan sigoe, bèk meuramah ureueng tuha nyang latah. Abang Nabi paleng geusayang Teungku keu aneuk muda. Nabi nyang taperingati bak malam nyoe, Nabi tanyoe Nabi Muhammad. Geuangkat lé Allah Taala di usia tegak muda, 40 thon jeuet keu rasul. Maka artinya, Nabi neukheun, "Al-Islamu biyadil fata." Agama nyoe meunyoe peureulée berkembang, agama nyoe meunyoe peureulée berjaya kembali, maka harus libatkan di dalam pemuda dan pemudi. Meunyoe aneuk muda hana tem pike keu agama, nyoe agama hana peuharab bak geutanyoe akan jaya bersinar kembali. Nyan meunan, han teujadi. Maka nyoe nyang peureulée generasi. Apabila aneuk muda, nyoe malam nyoe lôn yakin buet aneuk muda. Lagée podium nyoe, nyoe Teungku nyoe. Nyoe soe lom yakin buet aneuk muda. Meunyoe ureuëng tuha Teungku, hana lé Teungku, meuninggai nyoe. Nyoe ka taru lé gosang, lagée ka bagi meumulot lom. Kan main bola. Kan lebih tenang, lebih tenang. Apa produknya? Ilôn hana beungéh lôn keu aneuk miet grup-grup barangkapat lôn jak dakwah. Pakon? Karena setiap aneuk nyang lahé, nyan 25% na keu ayah ibak jih, 25% na keu mak ibak jih, 50% nyang geupasoe lé waled hinoe hidayah. Maka nyang grup-grup tanyoe nyan ilôn han beungéh lôn, kon droe nyan. Nah, ayah nyan. Ada aneuk miet pih ayah. Nyang bukan. Nyan peureulée tapeusiap generasi. Karena bila agama ka item peureumeun lé aneuk muda nyoe berjaya Teungku. Nyoe saboh teumpat perusahaan ileumé nyang pat, nyang ka geubeususah payah lé gurée tanyoe Walid, geupeugét uroe malam geupeurah pikeran dan teunaga beuseureuta anggaran demi untuk teulaksana untuk tadidik generasi supaya agama tanyoe bék gadôh keu ukeue. Bék sampai teujadi lagée tapeugah bunoe payah tapeubloe meunasah keu ukeue. Mak dan ayah sekalian yang berbahagia, ya. Maka bila agama item peureumeun lé aneuk muda, leubeh-leubeh nyoe Teungku, habéh nyoe Teungku Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Nyoe hana treb lé Teungku. Rajab, Syakban Teungku, 2 buleuen teuk keu Ramadhan lom. Meunyoe hana tadidik reutak-reutak nyoe, muda reutak-reutak gurée nyang hidayah inoe, soe nyang peuramé meulasah? Soe nyang peuramé teumeuji? Soe tayue imum taraweh 20 rakaat Teungku simalam, kali 30 malam 600 rakaat, ureuëng tuha tayue. Ureuëng tuha, neusuntik laju keudeh ka meuninggai. Bi, hana lé jinoe takalon. Nyang malam sa, malam dua taraweh Teungku silap-silap Teungku imum lagée di beurangkat. Malam keupeue keulimong hana lé Teungku, tinggai aneuk dara lagée Teungku nyang na jak sikula, bak jih payah teuke nanti geubinilai rumoh sikula. Iseumayang Teungku malam keulhée, peuet rakaat. Lé nyan icok HP Teungku, ya trek, ifoto. Ibe bak Facebook, indahnya taraweh malam ini. Rakaat ka indah. Soe nyang peureumeun keu agama lom? Ureuëng tuha dan imum 20 rakaat, neuci yakin, lheueh taraweh. Pat lheueh. Oh, ka lheueh taraweh, Teungku geumeusumpah ureuëng han gidong lé tameh meunasah nyan. Rata ureuëng jinoe ka carông. Poh 3 geuyue itangen aneuk geuyue rayeuk, abang jikajak meunasah, ka eu daftar imum, soe keunong imum malam nyoe, ku Chevrolet, moto giling. Ibu dia si abang ijak keudeh, "Mak, mak, imum mantap dah malam nyoe." Soe? Awak dayah. Ini ngoleh aneuk nyang dara. Soe na? Dek? Teungku jih. Meupru-pru peunoh meulasah ureuëng Teungku. Jadi nyang soe dai ngon mana? Nek Leman. Padub ka umu? Hana KTP beli jubin. KTP kan dia seumur hidup, seumur kubur. Han peunoh meulasah Teungku. Pi aneuk muda Teungku, ya, icok aneuk miet, aneuk muda malam pertama ya dan Teungku. Ureuëng hana rencana geujak meulasah teumeuji Teungku, teuseuweuet duluan. أشهد أن محمدا رسول الله. bulèe na? Ibeudôh? Na bulèe berarti beudôh. Ya, na bulèe beudôh. Igah lom. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cukup lagak awak azan, na aneuk dara dua droe reuncana hana ineuk seumayang tarawih. Tapi lagak that awak azan teungku. Idong bak padui hai ngon ni. Boiti. Boiti, na Boiti lam kawan nyoe? Hana, nyan na pinjam nan dia. Geuh dakwah teucok pulang. Ijeuet Boiti. Puna Syah. Bari Kak Syah, Kak Syah ka peucai. Jak saja bak tarawih, kok mantap awak azan. Nyan, keunoe ureueng azan ramé ureueng. Maka Rasulullah geulantik tukang azan teungku Bilal bin Rabah. Nama Bilal harum sampai uroe nyoe teungku. Bilal, nan gobnyan harum sampai uroe nyoe, sampai mantong tatanyong, "Hai, meuseujid nyan soe teungku imum?" "Pulan." "Bilal soe bileue hinan?" "Pulen." Nan bileue teungku meunyo deuh taeu triliun disebut lé manusia uroe nyoe teungku. Per detik teungku miliaran disebut oleh babah manusia, namanya Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah teungku budak itam, cukup itam, meunjilbab droen ka tulak péng keudeh. Itam that, tapi hatinya begitu bersih. Bilal bin Rabah teungku, sampai wafat Rasulullah, Bilal bin Rabah han geutem lé azan. Pakon? Sehingga Bilal bin Rabah terlalu cintanya kepada Rasulullah. Hanjeuet lé geu azan. Dikala troh bak kalimat, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," teubayang kepada Nabi, muphom duek pingsan Bilal bin Rabah. Lé wafeuet Nabi, Bilal bin Rabah hana lé geu azan, geucok surat pensiun, geubeudôh geuhijrah u nanggroe laén. Tujuan bék lé geu azan. Karena Bilal bin Rabah geukhususkan lé Rasulullah bileue di masa udeb Rasul. Bak saboh malam Bilal bin Rabah watée ka geupeunang deungoe lé lagoe. Bak saboh malam Bilal bin Rabah singoh éh-éh teungku ka meuthon-thon hana neujak saweue kubu Rasulullah. Seolah-olah neulumpoe, "Wahai Bilal, troh até gata, ya Bilal, tatinggai lôn dalam waktu begitu lamanya." Peuet teukeujot Bilal bin Rabah, langsong teungku geubeudôh geubeurangkat geujak ziarah kubu Nabi. Di sela-sela karab troh bak kubu Rasulullah tampil dua laki-laki. Siapa mereka? Itulah putra aneuk agam daripada Saidina Ali, Hasan ngon Husein, aneuk Tuanti Fatimah. Ban troh keunan ban geukalon, "Ya Bilal, ya Bilal, ya Bilal. Azan, Bilal, tolonglah azan untuk kami sekali saja. Suaramu rasanya sudah menghilang sejak lama sekali yang dirindukan oleh warga sekitar sini. Tolonglah, Bilal." Bilal han geutem azan teungku. Pakon? Watée Bilal bin Rabah geuazan di ateueh menara, seolah-olah watée geuseubut, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," Rasulullah teungoh geutueng wudhu idéh, rôh ie mata, pitam, reubah keu Bilal bin Rabah. Maka bak watée nyan han geutem, Hasan ngon Husein geubeudôh geuplueng u rumoh, geupeugah bak bunda geuh Tuanti Fatimah. Tuanti Fatimah putri Rasulullah. Geupeugah, "Bunda, bunda, Bilal rupanya sudah hadir lagi." Na geuh Bilal bin Rabah. Geupeugah teuk, "Wahai aneuk lôn boh até jantong nyang mulia, tolong peugah lé gata siat. Yue azan sigoe cukôp hawa meukungut deungoe su Bilal bin Rabah. Lheueh nyan adak hana yue azan lé pih jeuet." Beudôh lah Hasan ngon Husein jak peugah, "Bilal, amanah bunda lôn geuyue azan sigoe treuk mantong." Karena meusoe ureueng yue, Tuanti Fatimah aneuk Rasulullah, maka neuék neuazan. Hana lheueh neuazan teungku troh bak wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Teubayang neu keu Nabi, muphom teuduek pingsan geuh teungku. Lheueh nyan geubeudôh, geusampôh abée geucok silop teungku, geubeurangkat lom hana geuwoe sampoe wafeuet geuh teungku. Nyan neukalon, soe tukang peumaju agama? Bilal bin Rabah tukang azan. Ka, aneuk muda tukang azan, imum aneuk muda. Lagée taduek lam CRC thon 2020, nyap-nyap, nyap-nyap jeumaáh teungku. Aneuk muda lagée lhèe reutôh poh 3 malam, bak bengkolan Simpang Damai bala. Ureueng tuha, pajan geuh, dua goe Al-Fatihah, peuet goe jeuet geuntôt. Aneuk muda kali ya dah. Jamaah teungku kabeh peunoh likot. Ikheun lé ngon sam teupat dan rapat, ikheun ramé ka. Ibeudôh idong. Mungkin aneuk muda nyang beuet inoe bak dayah Babu Salam Al-Hasani nyoe. Ka iwoe geumbong dua uroe teuk. Jak azan ngon jak dong imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin, tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tanyong lé ngon kiban seumayang tarawih beuklam. Cukup mantap. Teungoh jeuem kali. 20 rakaat ikan tiga untuk ikut Fatihah. Ya kan? Mantap tak? Aneuk muda. Bila lam teungku aneuk muda. Fadlan minallahi wa ni'mah. Ureueng tuha. Bèk atu bini, gobnyan pih geubeudôh dong teungku. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Bini jinoe bèk raya, po leumo ureueng likot jih, pigah lom bèk talo jih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ureueng tuha geubueng tameh. Sallallahu alaihi wasallam. Hai, hai. Lagèe nyan seumayang tarawih di teungoh tu. Ureueng tuha geubeudôh teungku geujak. Geutunyok lam mata imum. Padub teuk seumayang tarawih. Geukeureuja imum. 10 abu, nyang ka lheueh 10. Tamah. Hana lé tamah abu. Iga pi puyuek nyang ka na lapan-lapan tu. Tamah keu muda kula, cok tiga lima. Muda keulayi ureueng tuha teungku, imum muda, bileue muda. Nyang ureueng tuha teungku bileue. Fadlan minallahi wa ni'mah. Jamaah di raibab jamoe itu. Wa maghfiratan. Waalaikum jamoe itu. Wa maghfiratan wa rahmatan. Minallah. Jamoe kalang reugam. Teungoh ureueng peuleumah bangon ni. Malaria. Lam seumayang anti demam berdarah. Aneuk muda teungku, bèk tanyong teungku. Nyan, aneuk muda dong imum. Malam teungku. Hana peulheueh ureueng tuha teungku. Lheueh maté bak jeurabong lam bak buet rumoh. Itadarus lom lé aneuk muda gampông teungoh nyoe teungku. Ijok miet iduek glông meulapan di teungku. Taéh rumoh lagèe lam pesawat teungoh teungku. Tinggai tanyoe han teungoh saboh ayat di malam Ramadan. Aneuk muda jok Quran teungku, itu hari, oh, bèk tanyong. Dua ka iduek inoe, persiapan. Sidroe ka ibalot droe ngon tika, pai naéh. Kon droe. Icok miet lé aneuk muda. Aneuk muda gampông teungoh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى. Aneuk muda gampông teungoh, rata jeuet والضحى. Itu oleh ngon di samping. والليل إذا سجى. Bai deungoe lé ngon ini teubiet lam tika. Peuroh kèe-kèe. Ha, nyan aneuk muda teungku malu lagèe peuroh. Aneuk muda. Lôn tadarus 20 malam meuturot-turot, datangnya malam lebaran. Aneuk muda lom nyang teubiet jadeh uroe raya nyoe. Ya, ureueng tuha teubiet. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, aneuk miet enggén milikot itu lagi. Iya. Meunyo aneuk muda Teungku mulai Ramadan sampai malam takbir Teungku jadeh uroe raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Jadeh uroe raya. Geutanyoe ka takheun, bak nyan, bak lakoe teuh hai bang, balang lôn yue bloe baroesa ngon pasoe katang keu padang peuduek, ka jadeh uroe raya singoh. Ka jadeh keujeuet, awak teukeubie ka jeulaih. Uroe raya baroesa teuma, raya baroesa hana jeulaih. Lhèe droe ureueng meucupék meulata. Ureueng tuha ka meucupék tu. Nyang kheun patéh balang ka peuduek nyang pak, keu ureueng inong, alah hai bang, balang-balang kriet, dua lubang enam dua. Iban meunan kriet lah, 300 ribèe saboh, 50 saboh, hai punggong yue binoe, babah binoe kon kriet. Iban tahu kacang limpak nyang dalam. Aneuk kacang tojin nyan teujampu ngon minyeuk na glue lam super kriet, ada balik kriet, kriet, kriet. Glue habéh kacang tojin nyan. Babah minong kalah. Trok jeumèh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Piôh tamong, geubeuet ie gobnyan Teungku. Lé geubeuet ie Teungku. Nyang ka peuruhueng boh u bit paih silang, item teubiet ie deungon. Ka kaya. Asai ka keunong kok, habéh merasa. Ka peuruhueng bro. Nyoe ilôn kuteupeu, nyoe pancingan. Seulama ku dakwah nyoe baru malam nyoe tok dua boh boh u ibu. Nyoe kuteupeu, nyoe saboh nyoe dari pukul 10 ke pukul 12, saboh teuk pukul 12 ke pukul 2. Ai kah cek oh. Payah fikri malam singoh macam nyawa gob. Berkai lé. Sampai dua woe lé, sampai milik jemaah nyang macam ka kupeugah. Ya. Jadi uroe raya, balang nyang pat nyan cok jih pasoe kacang. Keu pasoe kacang Teungku mantong payah pasoe lam pipèk lé baru ulat keudeh Teungku. Jadi di nan halu. Kiban ipajoh lé jamé singoh lé. Ci neubayangkan lé. Troh lah jamé mulai droe cok, geubeuet ju ie gobnyan geukheun, "Amak, pajoh kueh-kueh." Ikheun, "Enggak, enggak. 50 kak bungo." Kak, meunoe kacok. Icok, di parak-parak, troh, di rumah, di dalam nyan ikot. Jadi, jadi. Dia, dia, dia. Ada lah, mana kacang. Nyang meunoe jalan khauri. Imeubeuet aneuk miet nyang halo jaroe ubeut. Isa, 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 Isa jaroe. Bluh lewat, ka hana tuha. Ibu tu hana jeuet lé. Nyoe ka lewat jeuet tu, ka mangen dalam. Beudah keuleungan ni. Jaroe jih meuraya ka. Pane jaroe lôn rayeuk, balang rayeuk ngon jaroe. Ibeudôh icok, ipasoe lam bajèe, lakèe idin. Lakèe idin mawa, enggak. Beudôh beurangkat bak lapangan bola, trok keudeh kheun bangon ni. Ka proh balang, ka cok asoe, ka pulang jaroe. Ka beudôh tanyoe po rumoh, dia kalon. Ko balang ke, ka dua boh. Berarti bunoe kon jamé, pancuri nyang trok nyan. Ka balang. Jadi lah uroe raya meunyoe aneuk muda. Nyang keujeuet lôn peugah, pemuda ureueng geusayang lé Nabi. Gata-gata pemuda ureueng geusayang lé Nabi, ureueng geucinta lé Rasul. Al-Islamu biyadil fata. Di mana-mana hadis meurumpok. Termasuk salah satu kaum nyang meurumpok payong lam padang mahsyar pun pemuda, wa syabbun nasya'a fi ibadatillah. Teumasok Teungku pemuda, bak ightanim khamsan qabla khamsin, syababaka qabla haramika, pemuda. Pemuda cukôp le geuseubut lé Nabi. Meunyoe meunan pemuda ureueng geusayang lé na. Tuh, ha, geubangai ko. Lé na. Lé Nabi. Maka dah pemuda nyang geusayang lé Nabi. Pemuda-pemuda yang di mana ada kebaikan, ada pemuda tersebut. Nyan pemuda nyang geusayang lé Rasul. Tapi sayang, pemuda jinoe le nyang hana ibloe gaséh Nabi lé. Padahai jih ureueng geusayang lé Nabi, ureueng geucinta lé Rasul. Cit saboh porsi syeuruga geukeubah keu pemuda nyoe. Rasulullah mulai tukang azan geulantik pemuda sampai komandan operasi peperangan usia 18 thon aneuk muda. Padahai di kala waktu itu Teungku na senior peperangan, nyang jeuet jiasah kreh, nyang jeuet jipeulaku, nyang jeuet jiasah peudeueng. Umu 40 thon, tapi Rasul han geupakèk ureueng tuha. Aneuk muda geupakèk keu panglima prang, 18 thon usia. Itu artinya, Rasulullah nyang taperingati bak malam nyoe sangat cinta kepada tapi sayang aneuk muda jinoe. Kabeh mabök ngon game nyang buet-buet bubena di Aceh. Nyoe hana hinoe tapeugah keunoe awak hinoe, awak ilangét, itreun keunoe sagai prét, prét, prét. Bubena meureunong. Tanyoe nyang na wifi lam gampông, peubloe paket, dan aneuk bubena bèk teumé jak beuet, bèk teumé jak sikula, tapi cuci otak lé tanyoe. Yahudi pih cuci otak aneuk bansa pih. Uroe nyoe tanyoe sendiri cuci otak jih. Mai hana turi lé watèe geuhôi. Pakon, teungoh sibok imèn game PUBG nyan, tateupeue baru PUBG. Nyang muda-muda pih meunan teungku. Gambu amat jinoe teungoh sibok ngon game domino, chip. Aneuk muda, dari gata kamèn chip, watèe maté geutinggai meurumpok malaikat geucok. Alah, teungku, boh seudeukah, teungku, bèk watèe kiban hana pabeh. Rupa jih Cina-Cina ka yue seudeukah uroe nyoe, pemuda nyoe. Hai, ka kau lé, teungku. Meunyo Cina ka yue seudeukah, teungku, nyan hai meugiléng nyan. Maka ilôn sayang that, di mana-mana pun lôn jak dakwah teungku, teutap lôn peugah, pemuda nyoe harapan bansa nyang paleng rayeuk. Maka pemuda harus ikut mengambil andil di dalam kebaikan dalam beragama. Ibu bapak, bapak mak sekalian yang mulia, pakon geutanyoe akan taarungi dalam udép nyoe sampai tawoe bak Allah Taala, empat lautan geupeugah lam kitab. Na tem deungoe kupeugah bak droeneuh? Kadang pihak. Lautan nyang peurtama geupeugah lam kitab, al-hawa bahruz zunub. Lautan hawa nyoe adalah lautan dosa. Hawa peue teungku? Keinginan dalam hati geutanyoe nyang meulinteng deungon norma agama, nyoe lautan dosa. Contoh, lagèe lôn peugah tanyoe, tameu'en chip lé geutanyoe aneuk muda, nyan meulinteng deungon norma agama, gata rhot dalam bahruz zunub, lautan dosa. Péng meunang bak game, bak chip nyan, tabeudôh, tabloe makanan, tapuwoe rumoh, ipajoh lé peurumoh. Peurumoh tanyoe teungoh mumè. Tabloe mi goreng, tapuwoe rumoh, peurumoh tanyoe teungoh mumè. Tabloe susu Anlin, nyak kreueh tuleueng ni, 3 minggu ka patah. Lahé aneuk singoh teungku, tabeudôh tajok bak walét, tayue peubuet. Peuet thon hinoe teungku meufatihah hana meuho jikok, kan aneuk miet geupeubuet aneuk chik. Aneuk siketor. Troh malam singoh, aneuk chik cit lom, aneuk Super Win. Han malém hana peue tapeubuet pakon, dasar jih ata hareuem. Maka berhati-hatilah. Berhati-hatilah. Bèk gata meu'en di dalam nyan. Man teungku, hareuem. Ka lheueh fatwa lé ulama, buet nyan memang hareuem. Kamoe cuman peugah sagai, mudah-mudahan na ureueng deungoe meusidroe dua nyang jeuet keu peuringatan. Nyan sagai harapan. Dosa, lautan dosa. Hingga uroe nyoe teungku hawa, keinginan geutanyoe teungku nyang meusambong deungon nafsu. An-nafsu bahrus syahwat. Bermula nafsu itu lautan syahwat. Meunyoe meunan hawa nafsu watèe tagolong, meusambong keinginan deungon lautan syahwat. Lautan syahwat nyang na dalam tuboh di antara kulét geutanyoe, semua kelezatan dunia ingin dirasakan, urusan haleue ngon hareuem hana mau tahu jih. Meunyoe meunan teungku sangat penting. Toh dinoe. Laloe geutanyoe manusia uroe nyoe teungku di Aceh luar biasa teuga. Aci neupike, nyang agam kali nyoe teungku, pungo ngon chip, nyang ubé-ubé noe teungku, pungo ngon game teungku, nyang inong-inong uroe nyoe pungo ngon bungong ban saboh Aceh. Hina ureueng inong thon 2020 sampai 2021 pungo ngon bungong. Jawab bahwa dum-dum. Keubukti, ya, nyang pakai, ya, ya. Atau bungong apa? Nyang hana bungong teungku, jadi ada awak. Dina uroe nyoe teungku. Lakoe-lakoe hana lé meuturi, lakoe-lakoe hana lé meuteumé padang. Rata lukiek bak sawét nyang ureueng inong uroe nyoe, jak klik bungong. Barokon yue bak jok, bui piléh neujok, uroe nyoe ureueng inong mita bungong. Teungoh dak sang le lam kawan. Gua leuko na kunci hana telepon, halo, pat keuh? Halo, ié bak sawét lôn. Halo, na kunci bak kapal dua. Halo, ié leuko lôn pun halo. Halo, kalau bulu hana hinoe. Halo, meunyo hana hinoe, lam patu saja. Halo, lam patu, kalau bulu jago kurang na lama tu. Dikna tu bawa deh kadangku, lako-lako am teumele kadang, jiôh tajak, dan mita bungong. Maka tajak u rumoh jinoe, kamoe Teungku. Lôn keu rata rumoh sering lôn tamong lewat nyoe ai tiada wah. Ya persilahkan Teungku. Bahkan na nyang rumoh Teungku saboh lôn tamong sampai boh jiôh lôn jak dapat, oleh lôn peusilap, payah lôn wét pot bungong nyang Teungku reunoe baru jeuet tamong. Aku buta air aku lingkue, geukheun lé bang nyan, "Teungku, Teungku, Teungku, Teungku. Dan lagi nyang keu bungong nyan, Teungku, nyang karu, Teungku. Lagèe perang Palestina Israel, ni meude." Geukheun lé bang nyan. Ureueng man silap lôn ipak, laku kujak jurot deh. Udah nyang ilong nyang bungong nyan, nyang tinju-tinju lagèe kutikong nyan, nyang Teungku bunga pengusir nyamuk. Lavender. Oh. Man jinoe teungoh lé jamok, awak droen hana lé bloe ubat jamok. Ubat jamok bloe Teungku, hana lé teut, iban cit, sajoh sikrek sapo. Nambah hebat ureueng Aceh. Udah ilong di samping nyang bubungan kan? Ya, panyang-panyang nyang teusuk oh noe. Nyan Teungku lidah mertua. Oh noe panyang lidah mertua. Buet boh batu di rumoh. Peuka aneuk muda gampông teungoh, meunyoe neujak lamar dara barô u rumoh nyan, na lidah mertua peuet boh batu, nyan bèk neuwoe keunan, lidah mertua sangat bahaya. Hai lé kupinga. Nyoe Teungku hai. Adanya, meunyoe kuat, nyoe hana ka siram ka lagèe nyoe. Nyoe kan Teungku hai janda kesepian. Rupajih janda nyang hana teusiram lagèe. Nyoe pat jih kamoe keu mari patu-patu ka maté na. Kamoe, nyang janda ditinggal mati suami. Ini ka lemah. Tajak na habéh-habéh di rumoh, tajak keudéh. Nyang pu ka lheueh ka ikab lé ulah. Nyang Teungku janda bolong. Padi janda bolong leuhu. Na saboh peututu nyoe kon janda bolong, lhèe kali lipat nyoe leuhu raya ubé binoe. Nyan Teungku awai bolong dudoe janda. Ha? Rupa jih meunan. Jai that Teungku. Dit, dit, dit na. Kok peugah lé, dit, iya. Ya, nyang ada peugah lagèe nyan, na nyang keunong na kawan dua droe. Ramé. Ka sibuk teudong nyan. Nyan putra Teungku. Al-hawa bahru zunub. Bermula keinginan geutanyoe Teungku, meunyoe han ék takawal, rhot dalam lautan dosa, peugah lam kitab. Wan nafsu bahrus syahwat. Bermula nafsu itu lautan syahwat yang selalu taikuti. Pajan abéh bungong nyan Teungku, hana meujan abéh meukan teumé lé ureueng inong Teungku. Geuyue sangkar kala mantong, mantong lagot batu. Ureueng agam hana trép, iteumé peunuet geuh ureueng inong trép peunuet Cina kali nyoe. Nyan hana abéh lagot pot di Medan nyan, ya hana abéh-abéh. Bahkan Teungku di Aceh Timu. Nyoe kisah nyata kejadian di Aceh Timu, sidroe ureueng inong ka lheueh geubloe pot Teungku. Bungong hana ngon geubloe Teungku. Jadi dia mita bak lakoe, geujak lam glé 3 uroe 3 malam sisat geuh Teungku sampai teumé lé awak RBT rot binéh jalan, payah opname peutamong rumoh sakét. Agam teungingi. Tajak bak keudè kupi kon keudroe. Hai dah peunuroe Teungku. Trép. Trép nyang ka geutimai lé ureueng inong nyoe trép that gadôh model. Troh meulimong boh periode geuh trép laju. Nyoe ureueng agam hana trép Teungku, na teuingat di jameun nirôn ureueng agam. Watèe viral ureueng agam mita manok itam jameun ibloe 2 miliar, na teuingat? Bui itam sayeue, bui itam bulèe-bulèe keutiek. Bui itam babah, bui itam lidah, bui itam lambeng, bui itam aki. Tasuntik Teungku bui itam darah-darah, 2 miliar ibloe. Ingat 2 M ibloe, watèe nyan viral ureueng agam. Biak mita manok sabe seluruh, biak mita manok. Bandum Mugée watée nyan Teungku, hai bloe manok putéh Teungku, manok itam mantong lagée bloe. Buku baru ni. Rijak, jak mat. Mak beugöt, mak beugöt. Ngaloi jikapah bu. Ini lalu. Buka, buka, buka. Pakai sabu, pakai sabu. Hai ija maksud jih, kat cut inoe. Mantong ngieng sit cut, bèk rhot takut. Ya, ka, ka. Bukai lé. Nyan kan? Viral ureueng nyan awai Teungku bak geumita manok, manok itam. Sidroe ureueng ka geuteumé, geuék tangieng gobnyan, na tunai ureueng lé ureueng blang mé. Kon, pane ureueng gampông teungoh nyoe. Kon. Ka geuteumé manok itam gobnyan geupike nyoe, ngon itangieng nyoe, kucok itangieng nyoe, lagot manok nyoe, kumuseumkan, kulhak cong bak seutui ilong ngon Fortuner CRV kui. 2 miliar lagot manok lôn. Telepon Cina mantap. Dari Langkai telepon Cina keu Medan. Ijak keu Cina Medan, iba péng dua boh keupo minum. Ijak Cina nyan bai kalon nyan. Hanya, ini ayam benar-benar hitam, gitu lah. Itu apa nyan? Yes. Hanya yes yang aja tu. Deh, bai nyan, bai salok Teungku bulèe geutik. Ha, ini bulèe geutik juga hitam. Kalau lidah hitam juga, kalau lambeng hitam. Icok darah Teungku isuntik ngon jarum. Syah bai tu. Ha, ini hitam. 2 miliar. Ikui Cina nyan. Hitung uang, teungoh geubileueng-bileueng péng Teungku. Kebetulan manok nyan manok inong Teungku. Plup, iteubiet boh, ka putéh. Ikheun lé Cina, "Haiya, ini tidak boleh pakai, buahnya putih." Apa nyan Teungku peutunyok lam mata Cina, boh kah na itam. Hai nyoe, hai. Tidur ka geumita Teungku, beuboh-boh, beuitam. Merasa tertipu dengan agama, meutem lé. Ha, ini penipuan kon berarti. Nah, ureueng agam hana trép, tidur sagai, ka meutem lé. Ureueng inong ka leubeh tidur ngon bungong kan? Nyang keuneuk peugah ilong, lalo ureueng inong trép kali nyoe. Dudoe Teungku maju lom, awak nyang mita pae, na tinggai ni, bang? Tidur na roh, boh na tinggai. Nyang tinggai kilo, itu 2 M, na tinggai ni? Tinggai dua macam tu. Ya, nyang tinggai kilo 2 miliar kilo, 2 M tu. Bak nyang mita pae, watèe ka meurumpok pae nyang tinggai kilo ka sép panyang, ka ipeugah, "Ah, ini tidak bisa pakai, ini pae kampungan." Kalau pae kota lagi. Kiban lé pae kota lé, peue keuji meulagu pae kota. Nyoe. Ya, meunan tu hana patéh lé ureueng. Trép-trép Teungku, kon pae meurumpok nyang tinggai kilo, bang mae meurumpok rumoh ngon janda. Hana tem lé itu sagai ka gadoh maju. Ya, dudoe lom Teungku, nyoe lôn nak peugah, deretan ilèe, gohlom tatamong lam bah mulut, ngon deungoe lé, ya. Ya, deretan lalo tanyoe, supaya nak tawaspada, bèk rhot lam lautan dosa sabe, lalo sabe. Dudoe lom maju Teungku, maju batèe giok. Na deungoe, eh? Bina ureueng agam batèe giok, bibinoe sapo Teungku. Limong neuk aneuk jaroe, limong neuk aneuk batèe cien. Lah noe limong neuk. Baki hom na geusok ipatu, lé na geusok cit. Bandum ureueng wajéb na batèe giok bak watèe nyan. Wajéb seumayang dan kisah sampéng watèe nyan. Jeuet hana seumayang daripada hana batèe cien. Ilôn hana batèe cien watèe nyan Teungku, lôn jak lôn peuduek jaroe ateueh meja meunoe. Ikheun lé ngon Teungku. Teungku nyang neupeuduek ateueh meja nyan Teungku, jaroe kuaki. Berarti meunoe, ya jek lôn lah. Karena ilôn hana cien, dipike aki nyang meunan kan. Ijah aku singoh kuak, kuak sewa jak tagok pun. Kujak kuduek lom bak keudè kupi, kuwèt-wèt jaroe meunoe. Tapi jeuem kuduek na todeng tanyong, kok ijah ku. Pi dudoe na si ureueng tanyong, troh deuh lom awak teuk tanyong. Nyan Teungku, elek mantap lagèe nyan. Ilôn hana lôn pakai cien, sabab alergi, makajih hana lôn pakai. Nyan Teungku ka mantap, ka na batèe cien peuneuk, kan? Nyan barô hi jaroe Teungku, barô hi aki. Itanyong, "Nyoe, nyoe peue batèe Teungku?" Kupeugah teuk, "Nyoe, nyoe, nyoe giok." Giok geumpang, lagak that, mantap that. Oh, man, dipeugah. Itanyong, "Nyang blah noe Teungku peue batèe Teungku?" "Nyoe, nyoe kon giok, nyoe biosolar." Nan batèe biosolar, kan? Kai deungoe. Nyan bak teungoh peue tu? Nyoe kon biosolar, nyoe Pertalite lôn peugah. Itu udah tegannya tu, ureueng patéh teungku. Meunyoe biosolar nan batèe kupatéh, tapi meunyoe Pertalite han kudeungoe na batèe. Nyoe kutumbok kon tu jadi Pertamax. Wah. Nyan até teungku, beutôi sagai ka habéh viral. Hana lé teungku. Dudoe baroesa teungku, laloe ureueng lom teungku bak balap-balap pantôn Nek Maria ban-ban na HP, kan? Nyan, ureueng geuyue peugah bunoe lé, soe peugah bunoe, pantôn. Geuyue kheun bak awak Meulayu, hana ikheun lom jeuet. Ya, nyan di nan laloe ureueng balap-balap pantôn, sidroe ureueng inong, ingat lôn watèe nyan teungku. Ingat lôn, roh watèe ipeugah, Aceh nomor satu termiskin di Provinsi Indonesia, ipeugah. Nyan di lôn sakét até, ipeugah ureueng Aceh gasien. Dudoe meuteubiet teuk pantôn Dek Maria nyan idéh di Nagan Raya, baroesa sibak rumoh jih lôn ada wah, ha? Bak luwa lôn jak baroesa. Bak rumoh jih, ka, rupa jih ka meutunangan lé jih teungku, bacut teulat lôn. Nyan ka. Bak jak peugah Aceh provinsi nomor satu termiskin di Indonesia, ilôn han kupatéh. Pakon han kupatéh? Jeulamé Dek Maria saboh moto Avanza. Padub saboh moto Avanza? 200 juta, 250 juta. Padub manyam meuh, soe jak deungoe? Meunoe ikheun lé Dek Maria. Eunteuk deungoe? Tinggai neupreh. Di Lhokseumawe na PT Arun, meugah lôn sukon bangunan ka na, na sukon putéh bang, manoe ngon sabon, nyan na sukon lôn saboh Avanza. Saboh Avanza nyan na sukon jih, nyan dan meukawen ngon jih. Nyan, pane gasien ma ureueng Aceh? Di gampông Deungoe padub saboh Grab pula tapéh kan? Saboh Avanza. Ideungoe teungku lé awak idéh teungku daerah Banda Aceh, iji ibalah iji saboh. Iji teulat na paket baju nyan, paket gratis di bagian di tulisan han dulu. Daripada pulsa ikoh Telkomsel bayu utang. Alaikum salam, lôn balah pantôn, wahé adék lôn, cit ka seudia, nyang peunteng adék tatem ngon abang, nyan moto sedan lôn bloe merek Nokia. Hah? Hana merek Nokia moto? Oh, Avanza, Avanza, salah, salah. Iteumé lé awak keunoe daerah Sare teungku, Langglé nyan. Iji pi balah teungku cok HP cit. Nyan ubé na bot, ibu nyoe u laôt. Di laôt ijo, ubé na beko, di dalam donya, gunong Seulawah deuh, bandum ata lôn, boh deungon eungkong lutông meuruwa. Pat gasien ureueng Aceh? Boh ata jih mandum, beko ata jih mandum, eungkong-eungkong lutông-lutông na jih. Ya kan? Iteumé lom lé awak inoe, lé awak daerah Gampông Teungoh. Jadi balah di saboh bèk hana mangat. Iduek bak ulah latah. Latah na paket jadi. HP cross, HP murah. Ureueng tapeutôi iték jadi. Balah di saboh teungku. Abang keureuja nibak DPR. Bak DPR keureuja bukan? Dewan Perwakilan Rakyat. Ngon saboh teken 10 Avanza, nyoe adék lakèe bèk meu'en-meu'en, nyoe jeuet itangen singoh abang ba. Kawan lom. Ibu dah keureuja bak DPR. Ilakèe ba itangen kan moto. Rupa jih udah teucék-cék, teungku ka DPR, deres pohon rambu, awak cit uta. Itangen lah lagèe ba, tinggai hat lagèe ni, pupuk dah, pupuk. Pagi lawa gampông nyoe, ujong jih keudéh lewat tu, lewat nyoe keudéh, lewat teumujin nyang keunan, inan hidup bak pupuk nyan jih kan. Teungoh malam jih hidup nyan, jih balah saboh. Avanza ka na soe tanggong, ha? Gunong, laôt ka na soe tanggong, bot, eungkong, meuruwa. Mandum ka bina teutan lugah kubalah saboh, mudah-mudahan nyoe jeuet ubat di Maria. Item dulu. Meunyoe Avanza di gohlom troh Suran, Fortuner ngon Alphard gohlom troh jiba. Meunyoe jeulamé di gata meuhai that, bah kheueh meukulat kheueh kiamat donya. Nyan diapa nyan? Keu gob bèk gob meukulat. Hanjeuet keurakaan pantôn lagèe nyan. Hana trép teungku, 7 thôn lagèe likot teungku maju, teungku 2 thôn lagèe ka kadaluarsa, ka maté teungku. Baroesa teungku, pungo lom ureueng sampoe uroe hat ngon TikTok. Na, kawan-kawan, teungku maju. Peuet boh ka aneuk limong cucoe ureueng Aceh ka putôh urat malèe, geucok HP geulilin sagai inoe geukheun lagu nyang kon-kon. Ureueng Aceh nyoe keujadian kon gob. Hana malèe, muka teupeu. Jadi lé. Pura-pura gobnyan keu lagu, teungku geulilin lagèe bak HP nyan. Oh, tuha-tuha ka ureueng. Kadang keuteumé ureueng lagèe nyan cit bèk teukoh teungku. Iban cit, tablender, tablender lu, ada dia. Mai ditangi, diteukoh-koh tinggai. Keucil HP lilin lagèe inan teungku, upah-upah jilbab lagu, lagu-lagu gob, dipike gob, hana teupeu nyang TikTok lagu gob. Nyang meunoe geulilin, lagu India kan. Raga-raga mestara. Tu sama neleji. Jaise mujhko mujhse churane lagi. O dil mera le gaya lut ke. Chori chori. Chupke chupke. Jak upasi, gule-gule, sira gule, jungke-jungke.